žalost i u Ministarstvu spoljnih poslova, a u ime države zahvalno šefa diplomatije za sve što je učinio za svoju zemlju. Na komemoraciji u prvom redu članovi njegove najuže porodice i Ivica Dačić. Potežica je bio ambasador u Libiji, pre toga službovao u Jordanu i Palestini. Onda je ambasador Oliver Potežica bio svojevrstan rekorder ne samo po broju službovanja u zemljama koje se po klasifikaciji Ujedinjenih nacija smatraju teškim destinacijama, već i nažalost po silini ataka kojima je bio izložen znatnim delom svoje karijere, pa i na svom posljednjem poslu u Libiji. A naročito prilikom tragičnog stradanja njegovih saradnika Slađana Stanković i Jovice Stepića u januaru. Javnost, međutim, ni posle više od godinu dana nije saznala detalje iz izveštaja radne grupe o stradanju ovo dvoje službenika naše ambasade u Tripoliju. Ne želim danas da, kao što sam i spomenuo, polemišem sa svima onima koji tragedije ljudske i smrt koriste za napade na ljude. Ovde je svima nama jasan pokazatelj koliko je Oliver Potežica bio dobar diplomata i dobar čovek. Skupštinski odbor za spoljne poslove do sada nije raspravljao o pogibiji naših diplomatskih službenika. Poslanici opozicije tražit će rezultate ove istrage, ali odgovor na pitanje da li se nadležno ministarstvo bavilo bezbednosnom procenom, u kakvim uslovima rade naše diplomate u Libiji. Važno je pitanje da li su procenili i uporedili svoja saznanja sa saznanjima i zaključcima drugih zemalja, članica Evropske unije, zemalja u okruženju, koje su većinom takođe zatvorile svoje ambasade u Libiji. Znači, vrlo je važno pitanje da li smo se sa pažnjom odnosili prema situaciji koja postoji u Libiji i da li je postojala objektivna potreba da se ta ambasada zatvori. U Srpskoj ambasadi u Libiji posle smrti Olivera Potežice ostao je samo jedan diplomat. Ministar spoljnih poslova najavio da će naše diplomate morati u buduće da najveći deo posla izmeste u Tunis. Srbija, kako je naveo Dačić, nije razmatrala zatvaranje ambasade u Tripoliju zbog naših ljudi koji tamo žive i rade.